Eins og Edda er náttúrulega fyndin. Það eiginlega sko, ef þú ert grínleikari, þá þarftu að vera náttúrulega fyndin. Af því að þú getur aldrei remst og reynt að vera fyndin. Það ekki fyndið. Og grín í eðli sínu þannig þegar þú ferð og sér uppistandara og þið finnst hann ekki fyndin, þið finnst hann ömurlegur. Það ekki bara það, já, nei, ég hló ekki að hann. Það bara ógeðslega að vara leiðinlegur. 1, 2, 3. Sumar sent í september Hann var með slauf og hór En það var dáldi kallt í desember Hann alveg vinur minn Hann líka vinur þinn Hann var með Hvað? Þegar við skrifuðum edduna þá náttúrulega var það ég sem kom uppálega með hugmyndina Ég var svona, veist, allt búin að vera aðeins að íta því að Eddu, af hverju ekki gert Eddusjó. Ég meina, þú ert náttúrulega okkar kvenn grín goðsögn. Svo var ekki fyrir en að ég kom með hugmyndina að því að þetta væri svona þessa miðaldra leikonu sem, sko, sem langaði svo til þess að gera, sko. Af hverju fekk ég ekki dramahlutverk? Af hverju ég ekki búin að fara á leiklistarhátíð til Finnlands og sína? Og þegar hún fann leiðina, þarna geti ég gert bullandi grína sjálfur í mér. Og þá allt í henni fann hún einhverja leið, hún sagði, ég veit, þetta finnst mér skemmtilegt. Jæja, velkomin Edda Björgvinsdóttir. Hér erum við stödd í Austurbæ. Með fullan salafólki, þínu fólki. Kosselettið smá. Hún alltaf hlæjandi og alltaf einhvern veginn með alla bolta á lofti að hugsa markasetninguna og leikmyndina og búningana og sminkið á meðan hún að æfa þegar allt þetta sem hún hugsa safna saman á æfingu upp á sviði, þá breytist hún. Hún breytist í gamla útigangskellingu. Þá hún gengur svona. Maður þarf alltaf að segja, ekki kellinguna, nei, já, fylgja. Bittu fyrir ekki, hver þetta? Þetta hann Bergþór, Pippa mín, söngstjórinn okkar og óperusöngveri. Ég aldrei sé hann áður. Hvað áttu að vera dragdrottning eða hvað? Þú settir mig í þennan búning. Já, hann agalega lekkur. En gastu ekki fengið eðlera hárkollu fyrir ekki? Þetta eins og dauð skunkur á höfnaðurinn. Það sem að ég dáðist fyrst og fremst að ég nú bara leikstundin einu sinni í Eddunni, sýningunni hennar, hana. Og það var engin afsláttur á æfingum. Það var alltaf alla leið. Alltaf, var aldrei markraða sig og aldrei svona leikið á hálfum krafti. Ja. Kvikindi ennþá í fílu, óperufíbli dauður. Þetta sjómaskóan. Þessi glíma við að láta hana gera það sem að hún hafði alltaf vilja að gera en aldrei fengið tækifæri til. Hún var stundum aðeins erfiðari vegna þess að það var kannski ástæða fyrir því hún hafði aldrei leikið að hlutverk í Cats og svona. Það var svolítið erfitt að koma þessum atriðum saman. Að fá hana þá til að syngja? Já. Fannst ég aldrei einhvern veginn geta sungið og eitthvað
að ég hefði ekki alveg, það væri ekki mín sterka hlið. Og það pínu svona Memory lives again Hún, náttúrulega, hún sko veit ekkert hvernig söngrödd hún sjálf er með, held ég. Þannig að hún þarf alltaf að fara í einhverju annar manna föt, sko, hvort sem það hippin að raula í tríó eða óperusöngkona með Ég átti auð, var alveg staur, blaut, blá launa kona. Eða nútíma dans atriði, það var aldrei eins hjá henni, ég veist það er kannski ekki hennar sterkasta liða, það er dansspor. En Edda Björgvins í nútíma dansi er bara, maður þarf að gera þannig ímynda sér það, veist það verða að fyndi. Á sviði þá er hún er bara 35 ára á sviði. Hún er hérna spikk og span með hraðar hreyfingar, hún er ekkert farin að hægja á. Svo góðu dansfélagi. Þú veist, maður þarf ekki að hafa í rauninni fyrir neinu heldur en bara að bregðast við því sem hún gerir. Ég og Bergþór, sko, eins og í sýningunum, við bara komum inn með, þú veist, eina setningu og þá til þess að ítundi næsta, sko, monolog og fólk lá, það bilaðist. Gunnar Helgason! Gunnar Helgason er hættur, vinn minn. Er Gunnar hættur? Já, ég er rakan. Rakstu? Já. Hver rekur Gunnar litla? Hann vildi ekki lefa mér að bæta einu einasta við og ekki breyta neinu. Þannig að auðvitað rakjan, enda ég var búin að byggja almennlega leikstjóra, ég var búin að byggja Baltasar eða Selmu Björs, nei, hvað situr maður uppi með? Helmingin af Gunn og Felix! Hvernig sækir hún hláturinn? Hvernig nær hún að... I don't know, it's a mystery. Já, stundum... Það er bara galdur sem sumir hafa. Já. Það er ekki hægt að kenna þetta, það er ekki hægt að læra þetta. Ég horfði á 20 sýningar á vettunni og... hérna, það eitthvað sem mér fannst, sem við rifumst kannski á æfingum, þú veist, ég vildi að þetta yrði svona en ekki hins heginn, svo koma áhorfendur og það öskrað. Það ekki hlegið, það öskrað á hlátri og ég bara, ok, þarna var ég að læra eitthvað nýtt. Það blóðast dauðinn handuga til þín og helbætt ofurströmsli gerðið inn í merki þessu sem ást með sína. Öll hennar reynsla safnast upp í eitthvað eitt ákveðið moment, eitt augnatillit, hvernig hún gerir svona í sófanum af þótta og mikilmennskubrjálæði og það hlæja allir. Hún virðist vita nákvæmlega hvenær hún lætur að falla og hvaða augntillitið er. Hún átti senu í sex í sveit sem að ég horfði alltaf á. Ég fór alltaf á sultuna og horfði á hún að gera. Það var hérna, þá sagði Rósa við hana, hvað, Rósa lerti flottum kjól, hvað fegast hann hjá Eggerti Felskýra? Hún sagði, nei, ég feg hann hjá Eggerti Kantskýra. Hún gerði eitthvað svona, ég horfði á hún aftur og aftur. Og salur bara, þú veist, og hérna, og það var eitthvað með sko, þá vissi hún að þessi setning væri fyndnust og þá tók hún hana alveg sterkt út, lyftin upp, senda hana og sótti áhorfendur og alltaf sömu hreyfingarna með, en hún vissi nákvæmlega hvernig hún átti að landa þessu til þess að fá sko stóru sveifluna í salinn.
gerði það alltaf eins. Það svona rosalega góð tilfinning fyrir tónlistinni í verkinu eða tónlistinni í textanum eða eitthvað svona. Komið sæl, elsku litlu krúttarlegu barnaraskuti mín og velkomin í pínu litla smábarnabarnatíman. Einn lítill fjórar og krakki sendi mig faxum daginn og spurði akkur ég tala alltaf við ykkur eins og þau væri bjánar. Það einfaldlega vegna þess okkur hér í sjóbartinu finnst þið vera bjánar. Vegna þess að þetta bjókur upp á hvað sem þess vegna til dæmis sitja uppi með mig og auðlarnir ykkar. Velkomin í stundina mína. Enn eitt árið 38. árið í röð býður sjónvarpið upp á þessar sígildu dúkkur sem við fjölskyldan höfum verið að fandra við að flikka upp á í sumar, setja nýja nappa og svona. En þetta verður á dagskrá sunnudag eftir sunnudag eftir sunnudag. Þeir sem ekki hafa tök á að horfa fá þá brúðubíli sendan heim. Gott kvöld. Í kvöld höfum við ákveð að hafa enga dagskrá. Því við hér í sjónvarpinu höfum ákveðið að þið farist nema sofi kvöld. Við höfum bara stillimyndin á og svo skrúum við frá rás eitt. Þar ættu allir að finna eitthvað við sér tæfi. Ef ekki, er okkur alveg nákvæmlega sama því þið þurru hvort þið að borga afnotagjöldin. Góða nótt. Er hún alltaf að finna upp grín? Það er skemmtilegast, ég held að matarbúðin okkar séu, þau lýsa sig svolítið vel, sko, þegar hún fer á flug og byrjar einhvern veginn að gera eitthvað með líkamann á sér, svo, og dansa og eitthvað, þá bylust við, sko. Og þá bara fattu, já, ok, það er svona sem það fæði, sko. Slysó, slysó, greið gó-gó, fékk þristikist í höfuðið, góans bóbó, rótaðist við uppfaskið, lóans jóa, klemdist bak við hug. Sigga, Vigg og Sunnefa festust inn í þvottavél Löppuðu á eldhúsvegg, rösuðu vaskafat Ráku sig á kústaskáp, duttu von í kjallara Slysó Hver galdurinn að því að búa til gott grín? Sem að fær góð viðbrögð. Það nefnilega það. Það sko, það væri svo fallegt ef það væri til einmitt. Við skulum grín sem svona eða hins einn, það hlýtur að virka. Nei, það bara virkar ekki. Hvernig er það? Er aldrei hægt að segja til hvað verða margir í mat hér dag frá degi? Til dæmis í gær, ég eldaði fyrir 40 manns. Það komu þrír! Hrýr! Ég heiti Maddý og ég fóstra. Í löngu mála ætla ég að segja ykkur frá reynslu minni. Ég hef alltaf notað taupleir bæði á mig og börnin. Og það hefur alltaf allt verið á floti í íbúðinu og ég hef mjög mikið verið að spekulíð hvernig ég geti komið í veg fyrir hennar sóðaskap. Við erum hennar tvei stöði! Með guði! Og það má geta það að þessi þátturu kostar af hinnu vestfirska biblífélagi. Halleluja! Þú skur bara fá síðasta keppandinn strax hér og svo spennt. Og síðasti keppandinn er... Nú já, hún komið hérna. Óskín. Og hann svo léttur á fæti, hann eins og fís, var bara fer með hann eins og þeytispjald. Þetta var óskaplega gaman. Virkilega skemmtilegt. Já, sko, það þannig með mig, sko. Þegar ég byrja að dansa, þá bara get ég ekki hætt. Ég held að fólk bara sjá ekki alltaf hvað það mikil vinna sem liggur á bak við grín. Af því að gott grín, það á að virka svo áreynslulaust. Leið og engin hlær, þá snýst gamanleikurinn eins og bara mynd. Það kemur hin hliðin á myndinu og hún breytist tafalaust í harmleik vegna þess að salur sem ekki hlær það sem á að hlæja. Skilur, það svakalegt. Grín ömulegt ef það hittir mig ekki hjartastað. Sko, öfugt við, þú getur séð Shakespeare sýningar margar og það sem nei, meðanst ekki verið í það. En það var ekki meiðandi fyrir þig, þú ert ekki brjáluð, þó hún hefnist ekki, það ertu í gríni. Og það eitt sem í sambandi við gaman efni, bæða flytjað og skrifa og annað. Það ákveðið svarthol sem það svo erfitt að
uppgötva og það er svo erfitt að horfast í augu við það. Þú lærir ekki af reynslunni. Ég gapandi stundum. Fannst fólki þetta ofsalega fyndið? Ok, eða ha, fannst þér þetta ekki fyndið? Mér finnst þetta æðislega fyndið. Þetta svo persónlegt og þetta bara eins og maður fara inn í sálin á fólki og rusli allt út ef að maður hefur reynt að bera á borði eitthvað sem að fólk hlær ekki að. Kannski, ég veit það sjálfur. Ég hef verið heppin stundum og ef við svo heppin að öll þjóðin hlær en svo bara ég óheppin í næsta skipti og það bara ég sem hlær. Og kannski þú veit frænga mín á kreitskötunni. Þannig að hérna að búa til grín og þú veist ekki fyrir það, þú getur ekki stöðað sem að fliss, æðislu hlátur, alveg skelli hlátur, já þannig að það bara, þú bara lætur skeika að sköpu. Þegar leikari kemur með grín þá þarf hérna, þá er hann smá tíma, það þarf að samþykja hann og svo hann komið leyfi og svo fann hann meira leyfi. En svo getur hann farið kannski of langt og þá hann bara hataður. Já, þetta kosningaskrifstofu Sjálfstæðisflokksins? Já, hann núna búinn að vera hjá mér í heila viku með alla fjölskylduna og þau heimt að fá að flokka rusli hjá mér daginn út úr daginn inn. Getið ekki sótt mannfýluna? Hvað það sem hefur fjóra fætur, langt og loðið skott, notað við að smala og segir voff, voff? Hundur. Hundur. Nú þegar við heyrta. Áfengisbölið víða böl á heiminum á Ísland í dag og ekki hvað síst núna yfir hvítasununa. Nýlega kannanir hafa leitt í ljós að fimmta hver fjölskylda vinnur í banka, fullum helgar og borðar allt upp í 6 þriggja korna brauðsneiðar á dag. Já, ætla sig ekki best að þú byrjir þá? Já, ég skal byrja. Nei, ég ætla að byrja. Nú hefur þú fengið allt fjármagn úr öllum sjóðum, kvikmyndasjóðum, norrænasjóðum, börnin, heimsjóðum, sólskríkjusjóðum, öllum baukum hjálpræðshersins. Það kjafta ég að fengið þarna og börnin heimsjóðum. Svona minn fékk smá sporslu, það var alltaf sem. Já, já. En nú ert þú búin að byggja blokk í þjóðgarðinum á Þingvöllum og ætlar að láta rífa gamla bæinn. Hefurðu leyfi til þess að gera þetta? Þeir gamanleikarar sem ég þekki og eru bestir, þeir eru ótrúlega viðkvæmir, ótrúlega auðvelt að særa þá ef maður gæti sín ekki og hafa svona viðkvæmt og kvikult sálarlíf. Mm-hmm. Og þess vegna eru þeir svona góðir. Ef þú ert að gefa það mikið að þú ert að láta fólk hlæja, ef þú ert að gera grína þér, þú ert að fara í ofsalega viðkvæma bletti. Ég horfi á þetta hjá öllum gamanleikurum þegar þeir verða svo einlægir. Jafnvel þó að þeir séu með sko alveg tennurnar og hárkollana bara ég sé þetta hjá laddavinni mínu sem bara hann fer dýfst í sálar dýpið sitt alltaf við hvernig einasta karakter. Þess vegna eru þeir allir svo góðir og þegar maður nær því að þá verða karakterarnir svo ekta og svo góðir, þá ertu bara komin í harminu. Hvað var nú þetta, doktor Saxi? Ég var nú bara að æfa smá atrið úr sáravatninu. Eins og alþjóð veit hefur íslenska þjóðin reynt allt til þess að losa sig við bændur. Til þess hefur engin aðferð dugað og brá Alþýðuflokkurinn á það ráð að kalla í ameríska herinn sér til stuðnings. Við erum statt hérna í Eyjafirðinum! Hæ, vissið þú að við hérna hjá Íslenska flugfélaginu bjóðum útlendingum ódýrari fargjöld til Íslands en Íslendingum? Finnst þér óréttlátt? Kanski. Okkur alveg nákvæmlega sama. Ég á nú aðeins að úttala með Mettu, sko þá held ég að hún breiði oft með kátínu og húmor yfir eitthvað sem býr inni fyrir. Ég held að sé meiri átök í Eddu og kannski meiri sársauki, heldur hún alveg tilbúin að láta í ljósi. En ég hef ofta tilfinningur að Edda sé mjög óvenju þykkan
skjöld fyrir framan sig. Grín eru þetta líka rosalega mikið oft varnarkerfi. Er það það hjá þér? Sko, ég hef notað húmor. Bara frá því að ég var pínu lítil, frá því að húmor var bara svona partur af lífinu og það sjá hluti alltaf, sjá alltaf grínið í öllu, alltaf. En oft hef ég bara, þú veist, ég verð að finna aðstæðurna að því það bara of erfitt. Þannig að ég hef notað sem heilun, ég kalla þetta svona heilunatæki. Svo hef ég notað það til þess að meiða fólk, þú veist, bara alveg slátraði, þú veist, og það sko grimmilega stundum sem að mér finnst núna eftir á oft, þú veist, þegar ég rifjast upp fyrir mig að minnsta vont, skilu, ég sé eftir því. Og svo hef ég notað til að koma í veg fyrir eigin þroska. Þú veist, bara, þú veist, eru ekki allir í stuði í stað þess að fara djúft onni í málun og finna að ég finn til, skilu, bara ofsalega erfiða tilfinningar og ofsalega mikið sorg að þá, sko á tímabili og þetta bara ákveð þroskaleysi þá notaði ég gríni bara á stuði og vera alltaf í stuði til þess að takast ekki á við það sem ég ást sárt og erfið. Þannig að ég búin að ég þekki svo marga hliðar á húmor. Það oft sagt við okkur já þið nú alltaf að grínast. Það bara að því að hvernig þú segir frá, hvernig þú tjáir þig að þá tjáir þig auðvitað með því að leika manniskutnar sem að þú hittir og svo framvegis. Og þess vegna virkar eins og Edda fyndin af því að hún bara notar alla sín sköpunarkraft. Hvað er þetta? Passaðu þig, maður. Ertu sofandi eða hvað? Þetta ógeðslegt. Hver hrærði í þetta? Ég veit það ekki, það kemur það. Það ein fremsta leikkona, kvikmyndaleikkona Íslands og við höfum eftir að sjá hana vonandi miklu meira í bíó. Hún náttúrulega á stórkostlegar innkomur í náttúrulega myndir eins og Stellu í Orlofi og fleiri og allir heilsubælisþættirnir og bara allt sem hún hefur gert. En alveg einstök kvikmyndaleikuna. Það var ég sem færði þér gert. Hvers vegna hefði ég átt að sleppa honum? Nei. Fórnin sem færði mér gert. Það var hún sem fékk þig til að tala. Það þú vilt ekki tala. Það ég að leita náði guðana. Mér hef aldrei brugðist mér. Einu sinni var sagt. Hið mjúka sigrar hið harða. Finnst þér ekki komið nóg af blóðfórnum? Að hún frábær dramatísk leikona. Og bara að sjá hana í dramatísku leikhlutverkum stórkostlegt. Og hérna, ég held í fram að Edda Björgvins hafi hvorki meira en minna en sko breytt leikstíl íslenskra leikara. Hún var forgöngu kona, frumkvöðull og allt það. Hún lék hérna í sjónvarpsleikriti, hér í sjónvarpinu, sem, veist, ára 1970 og eitthvað, ný útskrifuð. Og þar svolítið svona sviðsleikur í gangi, nema hjá Eddu Björgvins. Þarna hún bara 20 og eitthvað ára og leikur þetta svo nútímalega. Pabbi, matur! Eða þannig, sko. Hér ganga allar skepnur sjálfala. Allan ársins hring. Hei, nú ertu að ljúga nafni. Hann segir alveg satt, Jón minn. Fyrst í stað geta menn jafnvel orðið leiðir á allri þessari himnaríkisblíðu. Aldrei stormur, alltaf rjóma lokna heita má. Ég hugsa að hún væri til í að gera meira drama líka. Af því það reynir minna á, bara svo ég segi það. Mm. Það þarf öðruvísu orku í það. Mm. Og það ég held að þegar maður eldist þá sé maður alveg til í að fá að gera meira svona settled, já, meira í svona hægu orkunni. Ég segi nú þessa setningu, sko. Minn tími mun koma í dramatíkinni. Ég með smá gjöf til þín. Kefti þessa bók handa þér, elska mín, hún skal lesa hana, hún mjög góð og bara, við vitum bara að þessu vandamál og mér finnst þú hafa breyst í alvöru, elsku hjarta mitt, mér finnst bara ekki eins bjart yfir þér og ég verð að segja þér. Mamma, ég elska þig og ekki láta við leiðileg lífið þetta, elsku Jóna mín. Mér fannst bara allt svo gott áður en hann kom. Er þetta ekki framsóknamaður sem anskoti? Söngkonan? Nei, hljónsveitarstjórinu þetta. Jú, það er víst.
Ég held sveimur að sé skárra þegar menn eru hreinræktað íhald. Ég meina hryðjuverkamenn og það lið. En svo þeim finnist aðalatrið að sýna fram á eigin örvæntingu. Færi á sönnuráða með einhverjum sjálfsmorðsaðgerðum hvað þeim sé mikil alvara. Það dettur engum í hug að sýna fram á hvað ríkjandi skipulagi fáránlegt. Færi á sönnur á hrikaleg heimskunar sem ríkir í heiminum. Hvernig gerir maður það best? Með háðin. Með því að skopast að þessu öllu saman. Svona ástin, krakkar. Fólk verður að geta verið það sjálf. Muniði, krakkar mínir. Muniði það, við viljum ekki vera hommi. Ekki þannig. Hlusta á mig, Sóley. Ég ekki hommi. Það ekki takt að breyta svona eftir. Var ferðalagið erfitt? Ertu þreytt? Hún biluð. Frú Arkadí. Bittu, augnablik. Ég alveg að ná tengingu hérna. Karl, í guðanabænum, segðu kellinguna hauskast fram, ég þarf að tala við þig. Ég finn alveg fyrir bylgjónum. Við tölum mikið grínleikonuna Eddu, en svo má ekki gleyma hinni leikonunni sem dramatíska leikonun Edda. Og viltu til að þessa dagana eða þessa stundinni erum við að vinna saman að svona dramatísku röllum. Og hérna, það afskaplega gaman að leika mótinni við þær kringustæður. Við Edda vorum einu sinni saman í brúðkaupi sem gestir hjá kollega okkar og við þekktum frekar fáa og við vorum settir borðs með hérna svona samsett borð með hvítum dúk með ættingjum brúðarinnar sem við þekktum ekki neitt. Já, wow. Og hérna það var í rauninni sko þar voru saman komin öll slapstick trikk Eddu Björgvins sem hún gríðarlega flink við að gera í sjónvarpi og sviði, en gera það jafnvel betur í sínu eigin prívatlífi. Já, bara þeirra, já, einmitt. Random. Þeir eru utan við sig og kaotísk og töfumeklu og allt í gangi, sko. Og hún byrjar á því að hella niður vasa, sem blómavasa, beint hérna ofan í klófið á mér. Þannig að ég rassblautur mjög snemma. Síðan að búin að þessu, þá hellur hún kaffibolla. Hann fer líka með sem betur fer ekki að milli lappa með mér, heldur bara hérna hnéð á mér. Og hún búin að gera ýmislegt svona og þú veist, missir hún með kökur og svona. Síðan eru þrjú kerti á borðinu. Já. Hún búin að fella eitt og við tókum ekki eftir því. Þannig að það skýður loga hérna servietta. Beintur í framan að mér skilur og bara. Og það var slökkt í henni. Fólki var í krampa. Ég held að það hafi haldið að væri svona skemmtikraftur á hverju borði. Fyrir hvert borð vegna þess að sá sem ég hluta átti sem brúðkaupi var leikari. Og þá byrjaði pabbi. Þú veist, að dykka, já, þú ert með túrett, nei, ég bý með Eddu Björgvins. Já, það er einhvern veginn að börnum mér sögðu, pabbi er ekkert með túrett, hann hérna er bara taugaveiklar að búa með Eddu. Síðan hérna gerist það að þess að hún er búin að gera allt sem hún gat, þá þurfti hún að horfa að klósetti og hún stóð upp og dró dúkinn á eftir sér. Hérna hafði tekist það festan í einhverju hérna á jakkanu sínu. Þannig hún dró allt af borðinu, hans að taka eftir því. Og hérna, fólk heldur bara þetta í lýju, þetta var nákvæmlega svona. Og svo hló fólki alveg rosalega mikið og ég sagði bara, ykkur finnst þetta fyndið af því að þið sjáðu þetta einu sinni. Já. Ég bý með henni. Það eldir hann einhver klaufa borður alltaf á eftir henni. Hún kaupi sér íbúð, þá myglusveppur íbúðinni, hún kaupi sér jeppa, Hún gleymir að jeppin gengur fyrir dísel. Hún setur á bensín. Það í henn ofsaleg spenna, ofboðsleg spenna, sem að byrtist með henni því að hún aldrei kyrr. Hún alltaf fyllandi annarkvæmt við hárað á sér eða símann sinn eða eitthvað, eða laga sig eða eitthvað. Þórhildur sem er náttúrulega bara þessi manneskja sem hefur kannski kennt mér hvað mest í leiklistinu og lífinu. Vegna svona algjörlega óhrætt, hættu að fikta í hárin á þér, Edda, og andlitun á þér, alltaf. Hættu, þannig að þá, ég var kannski að leika eitthvað og svo kom, bara býta aðeins, ætlum að stoppa aðeins og þá er ég þannig að fikta í hárin og verð svo ofrösk og ofsalega fumkend og svona, ég svona, svolítið brussa, sko. Þetta ykkur óróleiki sem ég veit ekki alveg hvað er. Svo bara fer myndavélin í gang. Eða ljósin komi og þá hverfur allt svona þetta er þetta sem að gleður mann svo með leikar og maður hofið að með sér bara hvernig þetta hægt Excuse me What is going on in this elderly people's home? Nobody speaks Icelandic and look at my father Why do you want to damage an old man's dignity?
Stella mín, hvað vandamálið? Mamma, hvað ertu að gera eiginlega? Kom pöntun á þetta? Það veit ég ekki Varstu að drekka? Andaðu fram henni mig. Ég misti nauð vanlutur og vaklas góða lótt ekki svona aldrei. Pulsubriðin eru vond, það hafa verið að kvarta undan þeim. Ertu ekki með 150 manns í vinnu? Þetta ætti nú að geta unnið fyrir laununum sínum. Sér aumingja geta ekki baka skít á priki. Mamma, þetta eru ekki kökudrópar. Láttu mig fá þetta. Hvað ertu ekki? Ó, fyrir gefstu, ég skal busta þér. Láttu mig mér. Þú þarft að fara í meðferð. Ekki láta mig niður. Jón, þetta ekki von? Nei, þetta gott. Hva? Þetta gott? Nei, hvað sem? Flengdu mig. Flengja? Mynduð þið eitthvað geta svona sett fingurinn á hverjir ókostir hennar eru? Nei, það það er þessi stjórnsemi sem að við erum öll haldin, skilurum. Ég nota þessa fínlegu þrjósku til þess að já, en er ekki betra að gera þetta svona? Nei, það ekki betra. Ertu alveg viss að þessi? Nei, jú, en ég held það samt og þá fyrir að koma að það voru svona aðeins, hún verður grimmari röddin í henni. Jú, ég held það. Nei. Þegar að stressi kemur og litla listamanna hjarta fyrir að verða pínu stressað, þá á hún að til að beita mann örlitlu ástarofbeldi. Veist, hún alltaf jafn elskuleg og en hún svolítið hrædd með hlutirnir sé ekki að gerast þannig að það fer að rigna yfir mann svona mailum og póstum. Er ekki örugglega búið að hérna auglýsa þetta nú og er ekki örugglega að koma að borði utan á og er ekki örugglega hérna allir búnir að lesa handritið og er ekki örugglega þannig að maður svona skilur það rignir inn svona pínu ástar ofbeldi. En hennar stærsti galli er að mér finnst hún ekki nógu góð í Word ritvinnsluforritinu. Ég get ekki þessi handrit sem hún skilar frá sér með þú veist þremur mismunandi leturgerðum og þetta skáletra og af hverju þetta skáletra? Æ, mér fannst það bara að vera eitthvað einn þannig fílingur í og maður bara okay, hver reglan þá? Eða skáletra hvað þýðir það? Nei, það bara þetta. Svo les maður áfram, af hverju þetta feilletra? Það þú fyndi? Og maður bara það allt fyndi feilletra? Nei, það væri náttúrulega allt handrit. Bara geturðu ákveðið þig? Erum við að fara að leggja grínið á hilluna og einbytta sér á dramaleik eða hvernig sjáuð þið móður ykkar fyrir ykkur svona á næstu árum? Ég held alltaf með bæði, að vera bæði drama, ég held að sé eitthvað svo leis og alltaf gríni með. Skil. Og fyrirlestrarnir láta eitthvað gott að sér leiða, koma eitthvað góðu til hérna að skila, ég held að það sé líka eitthvað sem hún verið alltaf í. Ég veit að hún bara sest ekkert í helgan stein sko, hún á eftir að vera endalaus stað. Og ég bara vona að hún leiki miklu meira í bíó. Dás? Já, halló, der Stella Löfve, Ísland. Jeg skulle treffe dronning Margrét Þórhildur. På grunn af gamle vanskeligheder. Det dem med tilgivelsen, kom ind for. Við eigum okkur draum að verði gerð þriðja myndi með Stellu og það sem Stella fer til dæmis til Spána með ellilífeyrisþega sem fararstjóri. Ég held að ég bara einhvern veginn algjörlega blómagarð eftir. Ég eitthvað svo samferð það í hjarta mínu að ég verði 97 ára á fullu í þú veist tónlistamyndböndum, dramatík á leiksviði kvikmyndum og að flytja fyrirlestur allan heim. Hann verði fjárhirði, hann vinur litla mannsins, hann borðar óð og skýr, vegna samstöðu með litla manninum. Verði borðar ekki graut, því denni grautar haus borðar graut, og litli maðurinn við frekar naut, en verður að borða graut. Bye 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 b